masuk sebab tak boleh, sebab dah sekat kan. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Borunaga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, jadi sebelum saya mulai, saya nak bagi tahulah, agaknya ramai yang baru join di channel Borunaga nih. So ramai ya yang bertanya, apa maksud Borunaga? So kalau yang dah lama ikut channel saya mungkin agaknya dia orang dah paham dah Borunaga itu apa. So saya akan jelaskan kepada my new subscriber. Borunaga tuh, Boru itu panggilan untuk anak perempuan. Sebabkan saya ini kan berasal dari Medan, Indonesia, dan suku Batak. Kalau di suku Batak tuh Boru tuh untuk panggilan anak perempuan. Nah kalau naga tuh sebenarnya si naga, tapi saya ambil bagian naga aja. Nah si naga itu adalah nama belakang bapak saya, jadi anak perempuan si naga. Begitu pemirsa. Nah kalau pemirsa itu artinya penonton. Saya rasa selesa sedikit sebab menggunakan perkataan pemirsa tuh, sebab saya tahu di channel saya nih, di konten saya yang selalu menonton nih, bukan sebaya umur saya semua yang menonton, mesti ada di atas umur saya. So saya tak nak menggunakan kata guys, korang, anda macam tu kan, sebab saya nak hormat lah macam tu. So semoga memahami arti Borunaga dan juga pemirsa. Oke, jadi saya nak cerita, saya baru balik dari bank, sebab saya nak update nomor handphone saya, nomor telepon saya, dan juga update my new number password. Sebab di sini di Malaysia ini memang sangat dijaga ya soal bank nih, ya kan? Karena setiap kita nak tukar nomor telepon tuh agaknya kena update code di bank. Saya salah. Jadi saya nilai patutlah orang Malaysia ni kalau punya nombor tuh itu je. Kalau satu nombor je, macam my husband kan, nomor dia satu, walau dia banyak nombor banyak nomor telepon, tapi yang nomor utama untuk kerja tuh, untuk bisnes atau apa tuh memang satu je, tak nak tukar. So saya tanya kenapa, sebab nomor tuh dah di daftar di bank, di mana-mana urusan lah, begitu pemirsa. So saya nak cerita, saya yang peliknya, bukan pelik sih, saya agak aneh dengan pelik sama ya pemirsa. Di Malaysia bagian ATM mesin tuh saya tak nampak security jaga pemirsa. Sebab apa ya? Boleh tak terangkan kenapa? Kalau di negara saya ya ada security jaga pemirsa. Sebab Malaysia ini aman sangat. Atau kalau di Malaysia ini kan di bagian mesin ATM, di bagian ruangan tuh sudut ke sudut. Setiap sudut pemirsa ada CCTV pemirsa. Agaknya itu kot, ya kan? Takut kot nak buat orang nak buat jenayah di sini, takut kan? Sebab undang-undang bukan main-main di sini, betul kan? Oke, jadi saya nak kongsi satu kejadian di ATM di Indonesia yang semoga menjadi pelajaran untuk kita lah ya, menjadi pengalaman agar kita berhati-hati. Seperti apa videonya? Mari kita saksikan bersama. Pemirsa, bagi Anda yang sering melakukan transaksi melalui mesin ATM kini harus lebih waspada. Di Bekasi, Jawa Barat
Lobang sebuah mesin anjungan tunai mandiri diganjal lakban oleh orang tak bertanggung jawab. Modus menutup ATM ini diketahui setelah salah seorang warga melakukan transaksi namun uang dalam ATM tidak keluar. ATM duitnya keluar ditutup, set nih. Dalam video ini terlihat seorang warga berhasil mengungkap aksi kejahatan ganjal mesin ATM di salah satu bank swasta yang berada di tempat pengisian bahan bakar atau pom bensin di Jalan Raya Kalimalang, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Modus yang dilakukan orang untuk menguras isi ATM ini diketahui saat seorang warga ingin mengambil uangnya di ATM tersebut. Namun usai melakukan transaksi, uang tidak keluar dari mesin ATM. Benda tuh. Saat dilakukan transaksi, mesin ATM keluarlah mesin tuh kan. Dan menandakan transaksi tak berhasil. keluar duit tuh. Ternyata tempat pengambilan uang tersebut sudah dimodifikasi oleh pelaku mirip dengan aslinya. Setelah dibongkar, uang pun masih ada dan tertahan menempel di lakban. Awalnya nggak keluar, bukan nggak keluar sebenarnya. Oh, ini korban dia. Saya itu waktu itu pas di ATM-nya itu normal, nggak ada apa-apa. Dan ada istilahnya kita tiap kita ngambil kan ada suara penghitung uang tuh yang Cret, macam tuh ya. Nah, saya curiga setelah itu bunyi uang ada, tapi uangnya nggak keluar. Setelah itu saya congkel, akhirnya di dalamnya ada. Meski belum melaporkan kejadiannya ke pihak kepolisian, namun video ini kini viral di media sosial. Ia berharap pihak bank harus bertanggung jawab dan penempatan mesin ATM harus dikelola dengan baik, terutama dalam keamanan. Dari Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Didit Junaidi, iNews melaporkan. Kalau kita lihat tadi ya pemirsa, tempat mesin ATM tuh macam sudut sangat kan. Nah, agak berbeza kalau di Malaysia ini. Saya tengok ya di stesen-stesen minyak kalau mereka sediakan mesin ATM untuk kita ambil duit macam tu kan. Dia orang akan letak di samping kasir. So kalau ada orang nak buat perangai macam ni, nak tampal macam tu, agaknya tak sempat kot kan. Takutlah kan. Lagi di Malaysia ini saya tengok tiap mesin ATM tu dia ada CCTV tau. Kan? Kalau pemirsa perasan tak? Ada CCTV di atas. Nah, ini baru saya tahu kejadian macam ni. Selalu yang saya tahu di Indonesia kebanyakan tuh yang dia macam korban tuh ya nak ambil duit kan. Lepas tu sebelum korban tu sampai, si pelaku ni ya, pelaku ni dia dah kerjakan, dia dah setting untuk masukkan kad ATM tu. So nanti korban-korban yang nak cucuk duit, nak masuk ATM tu, kad tak masuk. Sebab tak boleh, sebab dah sekat kan. So biasa ada 2 orang atau 3 orang. Saya pernah tengok video tu. Lepas tu yang di belakang korban tu, ini pun juga pelaku. Dia buat nak jadi hero lah, nak tolong kan. Dia tanya kenapa. Lepas tu si korban cakap lah, ATM tak boleh masuk, kad ATM tak boleh masuk. So si pelaku ni nak tunjuk baik lah, nak tolong lah, ya kan, konon-konon nak tolong. Dia ambil kad, tolong sini saya tolong. Biasa macam tu. Dia ambil kad ATM. Biasanya ya pemirsa, mangsa-mangsa pelaku ni adalah orang-orang yang dah lanjut usia, macam warga emas macam tu, yang memang tak faham, gunakan ATM, mesin ATM. So nanti mangsa tu dah bagi duit, bagi kad ATM dekat pelaku. Kad ATM tu sebenarnya udah ada standby di tangan pelaku yang kosong lah. Dia ambil ATM si korban tu, dia akan tukar pemirsa. So yang kosong tu dia buat macam kad ATM si mangsa, dan yang kad mangsa tu dia simpan dalam bag dia ke, poket dia ke, tangan dia ke, apalah. So dia memang akan simpan lah. Dan yang kad kosong tu dia cuba masukkan
ke mesin tuh. Mesin tuh sebelum dia masukkan tuh dia udah buat lah. Dia yang buat, dia yang sekat, mesti dia udah paham lah macam mana nak adjust lagi supaya kad ATM tuh masuk, ya kan? Tak masuk juga. Last dia tanya lah, nomor PIN berapa? Nama orang tua kan pemirsa. Dia biasa orang tua, dia orang jujur je, dia orang polos je pemirsa, dia orang bagi tahu lah. Dah simpanlah nomor PIN tu dalam otak si pelaku ni. Dia coba-coba. Kad ATM tu kan bukan punya si mangsa. Yang nak 10 kali nak buat pun takkan boleh masuk. Sebab kad yang mangsa punya, yang ori tu dah dia simpan, si pelaku dah simpan. Tak boleh masuk. Si pelaku cakap lah, tak boleh, agaknya kad ATM kena blok. Dia bagi kad ATM kosong tu dengan mangsa, dia pun pergi cabut lari. Lepas tu si pelaku tu cepat-cepatlah keluarkan duit. Kad ATM dah dapat, PIN pun dah dapat, kayalah dia. Tambah kerja. Dia kerja tapi kerja merosakkan kehidupan orang. Kan? Jadi kesian pemirsa, kan? Sebab tu kalau di Malaysia ini saya tengok orang-orang yang warga emas tu kebanyakan ya ramai yang pergi ke kaunter terus. Sebab di sini disediakan kaunter untuk warga emas, ibu mengandung kan macam tu, OKU. Jadi yang tak reti nak guna mesin ATM tu, dia orang akan langsung pergi ke kaunter. Dan memang saya jarang lah tengok warga emas tu. Kalaupun ada, ramai sebenarnya. Ramai yang pergi tapi tak adalah yang kecoh-kecoh macam kes yang di Indonesia ni. Saya terkadang kesian tau. Macam mana lah kalau orang tua kita kan dibuat macam ni. Sorry ya netizen orang-orang Indonesia, bukan saya nak beza-bezakan, tapi kita fikirlah sendiri kan. Kita cari duit tu susah tau. Macam mana lah, aduh, kalau orang tua kita sendiri kena macam ni kan, kena tipu, duit habis macam tu. Baru-baru ni saya tengok ada di minimarket macam tu, di satu minimarket lah, seorang ibu-ibu yang macam tu jadinya. Dia tak boleh masukkan dia tak boleh masukkan kad ATM dia sebab di lock, benda tu dah dikerjakan. Yang saya peliknya, masa dia buat tu tak ada ke orang di sekeliling dia tengok. Sebab tu lebih elok lagi kalau buat mesin ATM tu ya macam di Malaysia ni, orang boleh nampak semua. Jadi tak ada masa dia nak buat kerja tak baik kan. Macam tu. Sedih sebenarnya pemirsa. Tapi itulah, masih ramai orang-orang yang nak duit tapi malas kerja. Tapi memang di Malaysia ni bukan tak ada, mesti ada lah 1, 2 macam tu. Biasanya kalau di bandar ni orang tak berani sangat sebab di Malaysia ini ya pemirsa, CCTV tu di mana-mana. Di kedai makan pun CCTV di mana-mana, apalagi di bank ya, di mesin ATM tu, bersepah CCTV. Orang pun nak buat jahat tu takut sebab apa? Kalau nak buat kerja jahat macam tu, terekam CCTV. Kuasa viral di Malaysia ni cukup dahsyat pemirsa. Tak perlu nak tunggu seminggu, 2 minggu, 3 hari. 1 hari tu langsung dapat orang ni. Apalagi kerja-kerja polis kan. Polis di sini siasatannya dahsyat betul. Jadi memang kes jenayah macam tipu-tipu macam ni kurang lah di sini saya tengok. Masih ada lagi di Indonesia sana, masih banyak yang ramai yang kena tipu macam ni. Lagi kalau di Malaysia ni saya tengok ya, kalau kita dapat scam macam tu, telefon dari orang yang tak dikenal macam tu, cakap dapat hadiah. Orang Malaysia ni bijak pemirsa, tak tergiur. Betul tak? Macam saya pernah dapat scam telefon macam tu kan. Dia telefon,
Dari bahasa pun kita udah paham. Walau dia menggunakan nomor telepon Malaysia, saya paham. Kalau orang Melayu dengan orang asing tuh saya paham cara bercakap dia. Dia telepon, Miss, ada case yang tak disettlekan lagi di mahkamah. Saya terperanjat lah pemirsa. Case macam mana? Case jalan raya. Saya masa itu belum ada lagi lesen pemirsa. Saya cakap lah, case jalan raya apa bendanya? Saya ini warga asing, foreigner, lesen pun tak ada. Lepas tu dia padam. Semalam husband saya dapat WhatsApp dari, tak tahu lah nomor apa, tapi nomor Indonesia. Dia kata di situ my husband menjadi pemenang duit macam ni. Saya reply lah, ambil je duit tu untuk kau. Nomor Indonesia. Lepas tu kau nak bagi hadiah ringgit. Apa benda. So kalau di Malaysia ni saya tengok orang dah kebanyakan ya, dah ramai dah paham pasal scammer ni, ya kan. Pasal tipu-tipu ni memang dah paham lah, sebab memang sangat dijaga lah. Macam kalau di Malaysia ini, kalau ada hal-hal jenayah yang merugikan tuh, pihak berwajib ya, polis mesti akan bagi information dengan cepat pemirsa, begitu. Ya semoga sajalah ada jalan yang baik untuk case-case macam ini di Indonesia. Kasihan saya sebenarnya pemirsa, betul. Ya kan, dah lah cari duit tu susah, ditipu macam ni. Nasib baik lah yang si mangsa ni, ya, korban ni, dia bijak kan, dia tengok. Kalau tak dia, kalau yang style yang dah lah pasrah je lah, apalagi kalau warga emas kan, mesti dia tinggal kenyang lah si pelaku tu, dapat duit, tak kerja kan. Jahatnya. Jadi begitu sajalah pemirsa di video kali ini. Kita di mana sajalah pasti haruslah lebih waspada kan, lebih berhati-hati lagi, apalagi pasal duit ni. Hijau mata kalau tengok hal-hal macam ni. Ramai orang yang tak nak kerja tapi nak duit. Macam tu lah, buat kerja tak baik, tak ingat dosa. Jadi begitu saja di video kali ini. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga. Terima kasih. Bye-bye.